Hai semua, selamat datai ke video Sunday School. Sebedau kitai belabuh, aram kitai besampi. Allah Taala, Apai kami ti di serega, kami meri puji ngagai Nuan. Tuhan, kami deka belagu enggau belajar. Iring kami ari pun datai ke pengambis iya. Dalam nama Tuhan Jesus, Amen. Yuk tepuk tangan dekat semua ya. Kita mau nyanyi lagu Kasih Yesus Indah Indah Oh Indah. Kasih Yesus indah indah oh indah. Kasih Yesus indah indah oh indah. Sekarang ikuti Koko Ben. Kasih Yesus indah indah oh indah. Kasih Yesus indah indah oh indah. Lebih indah dari apa? Lebih indah dari pelangi. Lebih indah dari bintang di langit. Lebih indah dari bunga di padang. Oh Yesusku. Lebih indah. Lebih indah dari pelangi. Lebih indah dari bintang di langit. Lebih indah dari bunga di padang. Oh Yesusku. Kasih Yesus. Kasih Yesus indah indah oh indah. Kasih Yesus indah indah oh indah. Sekarang ikutin Abiel. Kasih Yesus indah indah oh indah. Kasih Yesus indah indah oh indah. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di padang. Oh Yesusku, lebih indah, lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di padang. Oh Yesusku, oh Yesusku, oh Yesusku, oh Yesusku. Yeay, tepuk tangan buat Tuhan. Aram kitai sampi sampi ti diajar Tuhan Jesus. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Berika kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Nama utai ti pelajar kitai ba minggu ke udah? Nama ciri-ciri Tuhan ti dipelajar kitai? Tuhan kitai besai. Tuhan kita hebat. God is awesome. Allah Taala ngereja kereja ti nyelai, kereja ti ajih, kena mantaika ngagai raja Ejip tauka Firaun, semina Iya aja Tuhan ti pemadu bekuasa. Allah Taala ngasuh ai sungai betukar nyadi darah. Nganjung katak, lalat, belalang ba menua Ejip mayuh macham kereja nyelai ti digaga Tuhan. Nama ayat hafalan minggu ke udah? Ari Pemansut bagi 15 ayat 11. Tuhan, sapa Petara ti sebaka enggau Nuan? Sapa ti sebaka enggau Nuan, ti pemadu bemulia sereta kudus? Sapa ti ulih ngereja kereja ajih enggau kereja ti nyelai baka dikereja Nuan? Sapa Tuhan? Ngelala kita Tuhan? Nama kita besampi ngagai Tuhan? Nama kita belagu muji Tuhan? Nama ciri-ciri Tuhan? Aram belajar sapa Tuhan kitai. Arap. Minggu tu kitai belajar Allah Taala Pengasih. Tuhan Maha Pengasih. God is compassionate. Nama reti pengasih? Ari kata kasih. Allah Taala kasih ke kitai. Jadi kasih nya ambi berat penusah orang bukai. Kasih nya nunjukka kasih kitai ke orang bukai. Kasih nya nulung orang. Chunto, Mia kasih ke mayau nya labuh ke dalam parit. Mia narit mayau nya pansut ari parit. Mia nunjukka kasih iya ngagai mayau nya. Sehari tu, kitai deka belajar siti cherita ari Bup Kudus. Cherita tu nunjukka pengasih Allah Taala ngagai mensia. Ari bup Jonah 1 sampai 3, Allah Taala kasihka orang Nineweh. Dalam Bup Kudus, kota Nineweh kota besai nengeri Asiria. Kota Nineweh amat besai enggau mayuh rakyat. Tang orang Nineweh makin ari makin jai. Sida iya rakyat ti kejam. Raja Asiria kuat beperang, ngalahka mayuh nengeri, tiap ari makin semak enggau tanah Israel. Orang Israel takut ke sida Asiria. Hubungan negeri Asiria enggau Israel enda kala manah ketegal pengarap pengidup sida iya. Orang Israel sembah Allah Taala. Pengarap ke Allah Taala amat penting dalam pengidup orang Israel. Orang Niniwe enda sembah Allah Taala. Tang sida iya sembah patung berhala. Patung digaga sida iya ari batu. Jonah anak Amitai, siku nabi ba tanah Israel digunaka Allah Taala ngajar orang Israel. Tuhan bejaku ngagai Jonah, Alai nuan mansang ngagai Nineweh, negeri ti besai nya, lalu bejaku ngelaban negeri nya, laban Aku nemu penyai orang di negeri nya. Tang Jonah enggai nitih jaku Tuhan. Jonah enggai ke Nineweh, madahka sida iya Tuhan deka ngukum sida ketegal penyai sida iya. Laban orang Niniweh nya bunsuh orang Israel. Jonah lalu mupuk ngagai endur bukai. Jonah deka rari ari Tuhan. Iya mansang ngagai menua Jopa lalu nepan sebuah kapal ti baru deka bekejang ngagai menua Spain. Iya deka rari ari Tuhan. Rari ari kereja diasuh Tuhan ke iya. Tang, ulihka kitai rari ari Tuhan? Jonah befikir iya ulih rari ari Tuhan. Jonah nurun ke baruh kapal nya, galik dalam ruang kapal nya, lalu tinduk jenak amat. Tang Tuhan ngasuh angin ribut biau balai nyadi ba tasik nya, lalu kabut balat amat nyadi datai ke kapal nya nya nyau deka pechah. Bala kelasi lalu rauh-rauh ngangauka petara sida minta tulung, tang ribut makin balat nyadi. Kapten kapal tetemuka Jonah. Jonah alu agi tinduk, lalu ngasuh Jonah besampi ngagai Petara iya, awakka ulih selamatka semua sida iya ari ribut. Tang baka ni Jonah deka ngangau minta tulung ke Tuhan enti iya deka rari ari Tuhan? Sida. lalu bechabut undi. Bala kelasi lalu bechabut undi kena ngiga sapa ke ngasuh sida ditinggang penusah nya. Sida lalu bechabut undi, lalu nama Jonah kena chabut. Sida iya lalu nanya ke Jonah, Padah ke kami diatu, Sapa ke patut diukum ketegal utai tu? Nama kebuah nuan ditu? Ari ni nuan? Nama bansa nuan? Ku Jonah, Aku tu orang Hebrew, orang Israel. Aku nyembah Tuhan Allah Taala ti di serega, ke ngaga tanah enggau tasik. Jonah lalu madahka ngagai sida pasal iya ke rari ari Tuhan. Buai meh aku ke tasik, nya baru tasik deka teduh, laban tu ketegal penyalah aku, ku Jonah. Sida lalu nanggung Jonah lalu muai iya ke tasik. Tasik lalu tekala nya teduh. Tuhan lalu ngasuh siku ikan ti besai nelan Jonah. Lalu Jonah mengkang dalam perut ikan nya tiga hari tiga malam. Jonah lalu besampi dalam perut ikan nya ngagai Tuhan Allah Taala. Iya minta ampun ari Tuhan. Udah nya, Tuhan lalu bejaku ngagai ikan nya. Ikan nya lalu ngeluakka Jonah ba tebing tasik. Tuhan bejaku baru ngagai Jonah, ngasuh iya mansang ngagai Nineweh. Jonah lalu mansang ngagai negeri Nineweh. Jonah lalu bejaku enggau orang dia, madahka pesan Tuhan, Dalam 40 hari da agi, nengeri Nineweh deka dirusak. Nya jaku Jonah ngagai sida iya. Jonah bejalai nengah nengeri nya madahka pesan Tuhan tu. Orang Nineweh ninga lalu arapka pesan Allah Taala. Sida lalu Mutuska penemu ngasuh semua orang bepasa, lalu semua orang bela ngerasukka kain guni kena sida nunjukka diri udah nesal ati. Raja sida iya mega ninga lalu arapka pesan Allah Taala. Raja mega ngerasukka baju guni lalu besampika Tuhan minta pengasih iya. Allah Taala meda utai ti dikereja sida sida Niniwe, Iya meda sida udah ngelengka ke ulah sida ke jai. Nya alai Iya ngubah runding diri lalu enda nyadi ngukum sida. Allah Taala nunjukka pengasih Iya ke sida orang Niniwe. Ayat hafalan tauka memory verse minggu tu diambil ari Mazmur bagi 86 ayat 15. Tang Nuan, O Tuhan, endang Allah Taala ti kasih sereta rindu, seruran liat ati, seruran nelap, sereta tetap ati. Ulang baru, Masmur 86 ayat 15, Tang Nuan, O Tuhan, endang Allah Taala ti kasih sereta rindu, seruran liat ati, seruran nelap, sereta tetap ati. Allah Taala deka ngukum orang ti bedosa. Allah Taala deka ngukum nuan laban nuan bedosa. Laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Tu diambil ari Rom 3 ayat 23. Laban upah dosa nya pemati, tang pemati ti diberi Allah Taala pechuma nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Rom bagi 6 ayat 23. Maya zaman jerita dalam Bup Kudus Sempekat Lama, nama utai dikena mayar dosa? Darah. Darah binatang meh darah binatang meh dikena mayar dosa, muai dosa. Tang Allah Taala udah ngayanka pengerindu Iya ke kitai. Iya nya lebuh kitai agi nyadi orang ke bedosa, Kristus mati ngarika kitai. Hari siti John tepedaka Jesus mansang ngagai iya, lalu John bejaku, Peda kita, nyin Anak Domba Allah Taala ke muai dosa dunya. Jadi, ari dua ayat tu kita belajar Jesus Kristus nyadi Anak Domba, nyadi korban mati ngarika kitai kena muai dosa dunya. Baka orang Nineweh ti jai enggau bedosa, kitai patut diukum mega ketegal dosa kitai. Tang berita manah bagi kitai, Jesus udah diukum mati ngarika kitai ti bedosa. Dalam cherita orang Nineweh tadi, sida bertaubat ari dosa, ngelengkaka ulah sida ke jai. Allah Taala meda sida udah berubah nyadi manah lalu kasihka sida. Allah Taala enda nyadi ukum sida. Allah Taala udah mantaika kitai pengasih enggau penyayau Iya ngagai kitai, ngasuh nganjung Jesus ke dunya mati ngarika kitai. Kitai mensia patut mega ngelengkaka penyai kitai, badu bedosa lalu bearapka Jesus nyadi penyelamat kitai. Ari dosa. Badu meh kita bedosa, badu meh kitai bedosa, badu meh manchal, badu meh enda ninga ke ajar apai indai kitai, lalu minta ampun ari Tuhan. Kita bacha ari 1 John bagi 1 ayat 8 datai ke 9. Ketu bunyi iya enti kitai madahka diri nadai dosa, kitai nipu diri empu, lalu pemendar nadai dalam kitai. Enti kitai ngaku dosa kitai, Iya endang tau dikarapka sereta lurus, lalu Iya deka ngampun kitai ari dosa kitai, lalu nuchi kitai ari semua penyai. Ulang baru nama ayat hafalan kitai sehari tu. Ari Mazmur 86 ayat 15. Tang nuan, O Tuhan, endang Allah Taala ti kasih sereta rindu, seruran liat ati, seruran nelap, sereta tetap ati. Nyadi nama ciri Tuhan ti pelajar kitai minggu tu? Allah Taala pengasih. Tuhan Maha Pengasih. God is compassionate. Aram kitai sampi tutup ke utai pelajar kitai sehari tu. Tuhan, Nuan meh Tuhan pengasih. Nuan kasih ke kami mensia bedosa lalu nyelamatka kami nengah pengarap ke Jesus Kristus. Ampun penyalah kami Tuhan. Kami deka nyadi baka orang Niniwe, badu bedosa lalu bearapka Nuan belama iya. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen.